Xin chào quý vị nha. Hôm nay tiếp tục làm thiệp cưới. Đó, đây là cái công việc. Còn việc làm YouTube thì khi nào mà rảnh thì mình mới đi làm, đi quay phim đấy. Vừa làm thiệp mời, vừa đi ăn cỗ. Đây quý vị này. Đây, hôm nay làm nhiều lắm luôn. Tov buangh mbuo kaaix Iu-Mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie zingh dorng zoux thiếp mời tengx muoz-doic zoux zeiv daaih bun muoz-doic zoux cing-jaa. Dongh naaiv dauh muoz-doic ninh mbuo zoux zeiv, zuonv bieqc zoux cing-jaa, wuov dauh se heuc zoux, duan bung heuc zoux la'dangc mienh, dangc auv uv. Aengx sieqv mv bung se ninh nyei mbuox se ndor lupc bungx mienh. Ninh mbuo bung se lupc bungx sieqv. Naaiv ih hnoi yie zingh dorng zoux zeiv bun yietc kaaix, bun muoz-doic ninh mbuo mingh ndor heuc yietc kaaix liemh nzoih muoz-doic mingh zoux cing-jaa. Aengx hitv yie naaiv norm dorngx naaiv se yie nyei dorngx, yie zingh dorng zoux gong nyei dorngx naaiv. Ih hnoi mv deix muoz-doic ninh mbuo horpc zoux camv nyei naaiv, zoux la'sic camv. Ninh mbuo zoux zeiv za'gengh la'sic camv maaih bungx youz ziangv. Naaiv, ndau dieh zungv horpc aengx maaih nyei. Naaiv dieh zungv aengx yietc dapv. Ih hnoi zoux yangh ih ndorm, zoux taux naaiv hitv. Naaiv zoux maiv gaengh, horpc zoux maiv gaengh gormx zuqc duqv oc. Naaiv deix zeiv za'gengh nzueic haic nyei. Naaiv, nqeiv nqeiv ni. Naaiv se za'gengh la'sic nzueic mv deix zeiv aac. Naaiv mbuo zoux gong, yie nyei gong se hnangv nor deix zoux, aengx haaix zanc mbuo maiv zoux nor mbuo aengx mingh nziaauc. Yie cingx daaih aengx duqv kungx daaih qiux daaih bun mbuo muoz-doic. Zoux yie aengx mingh zoux gong mingh ndeic, zoux gong mingh huaav giemh haaix nyungc lorh haaix. Aengx zuiz daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih muoz-doic mangc. Naaiv, mv deix norqc naaiv camv daaih. Norqc camv daaih ninh oix bieqc biauv daaih se oix zuqc ndor yiem biauv zoux gong, se zuqc ndor zorqv gaengh guon zengv. Ndor wuov, yiem ndor zoux gong se aengx zorqv gaengh guon zengv. Aengx gorngv taux maaih deix muoz-doic ninh mbuo youc buatc naaiv yie nyei video, buatc yie mbuo naaiv deic-bung youc aengx nzueic nyei. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung ndor laangz, Iu-Mienh laangz youc nzueic nyei, ninh mbuo youc aengx oix ndor daaih mangc yie mbuo naaiv deic-bung nor, youc aengx heuc dienx yie yaac mv muangx. Naaiv se maiv zeiz mv oix muangx ndor, ninh mbuo heuc daaih yie aengx ndor zorqv maaiz dingx ndor bungx zuqc daic mingh nor yie aengx mv hiuv duqv. Ninh mbuo aengx fiev nzaangc zuiz fienx daaih bun yie lorh haaix. Nor yie yaac aengx mv haih doqc ninh mbuo huaav nyei nzaangc, maaih deix nor youc Tei Guoqv nyei nzaangc naaiv, maaih deix youc aengx huaav Meiv Guoqv naaiv, Faatv Guoqv nyei nzaangc haaix nor yie yaac mv haih doqc. Nor yie yaac mv haih fiev daaih, maiv hiuv duqv fungc deix nor zuiz bun ninh mbuo mangc. Ih hnoi yie aengx dapv zengv naaiv norm video yie gorngv daaih mbuox taux naaic deix muoz-doic, gorngv taux deix muoz-doic haaix dauh duqv buatc nyei nor se nor aengx se heuc kaaix bun yie duqv maiv duqv oc. Heuc dienx gan yie nyei Facebook wuov. Heuc dienx daaih bun yie nor se yiem, se mbuo liemh nzoih Iu-Mienh yiem, yie yiem, yie se Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam. Aengx mbuo liemh nzoih muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv haaix, yiem huaav Tei Guoqv nor se gorngv taux heuc duqv daaih mbuo liemh nzoih mbuo gorngv waac daaih laanh hiuv duqv laanh nor, deix yie cingv taux meih mbuo yietc kaaix daaih mangc yie mbuo naaiv deic-bung oc. Yie mbuo naaiv deic-bung la'sic nzueic nor. Naaiv yie aengx bieqc ndau daaih mangc diqv dien. Naaiv zingh dorng zoux zeiv yietc binc, zoux zeiv yietc binc gorngv waac. Naaiv dauh se loz-dangc mienh. Dongh naaiv dauh siang-laangh aac, naaiv dauh siang-laangh se loz-dangc mienh. Aengx naaiv dauh siang-nyaam se loz-bungx mienh. Orqc, maaih i norm horqc, Naaiv se maaih i fingx mienh. Taux naaiv mbuo nyei 2 hlaax saeng-8, 2 hlaax saeng-8, mbuo naaiv 2018 se ninh mbuo zoux cing-jaa. Se yie aengx zingh dorng zoux deix zeiv daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac heuc yie zoux zeiv camv nyei, zuqc zoux camv deix bun ninh mbuo heuc muoz-doic. Yie ih hnoi yie aengx zoux naaiv. Yietc binc zoux yietc binc nziaauc. Naaiv yaac zoux la'sic camv nyei naaiv. Ziex jangx mingh ndiev loz-hei ninh mbuo juix yiem ndiev Hà Nội nzuonx daaih, mbuo cingx daaih aengx zoux diepv mv deix naaiv. Mbuo zoux daaih se dangh aengx zorqv netv zengv, netv zengv se juix bun ndor ninh mbuo biauv-ziouv, bun ninh mbuo mingh heuc muoz-doic. Zungv zoux cing-jaa aav lamh taux aqv. Cing-jaa dorh aav lamh taux. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung se hnangv nor deix oc. Zuiz camv aqv. Ziux yie zungv ziux camv haic bun mbuo muoz-doic mangc aqv. Mv gunv se ziux la'haaix ziux ninh zungv maiv haih nzengc, maiv haih youx. Naaiv, yie nziec diqv dien naaiv ndau kaav, binc zoux ziex gong wuov biauv. Mingh go nor yaac mingh maiv duqv. Mingh go nor mbuo naaiv yaac aengx maiv maaih nor mangc, maiv maaih nyanc. Naaiv yie aengx zuiz din naaiv. Naaiv yie mbuo naaiv biauv se za'gengh la'sic nzueic naaiv muoz-doic naaiv. Naaiv biauv se, naaiv norm se Zaangc Liuh. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam se haaix lauh zungv, haaix dauh zungv zuqc maaih yietc norm Zaangc Liuh, maaih zaangc la'sic camv. Huaav hitv mbuo mangc wuov, dongh naaiv norm se yietc kaaix zaangc. Naaiv deix naaiv norm se nguaaz biauv, la'bih biauv. Mingh ndiev ndaaih hlen zorqv nzuonx daaih. Zoux mbuo zoux yietc kuaaiv kuaaiv daaih mbuo aengx gapv bun ninh feix gorqv daaih se hnangv nor deix an oc. Aengx mv deix nie naaiv se zingh mbuo muoqv daaih mbuo zong daaih. Naaiv aengx taux naaiv nor naaiv, dongh mv deix naaiv. Naaiv ninh yaac guei ninh nyei zaangh, zaangh yaac la'sic camv. Naaiv maaih i wuonc zaangh. Wuov naaiv maaih nor jiex dorn. Naaiv nor jiex dorn lorz mv buatc maa bei. Kungx ninh ga'ganh hnangv gipv mv gipv deix. Lorz mv buatc maa bei. Naaiv zingh naaiv mbuo muoz-doic aac. Yie kaaix yiem mingh yiem hnangv dorngx ziux duqv kuh mangc deix. Yiem ndau. Naaiv mv deix zingh naaiv ninh ziangh, ninh hoz 50 buonv zong wuov nyungc. Kaaix, naaiv se nzueic nyei. Zaangh se yaac camv, dongh naaiv norm jauv yaac maaih zaangh camv, huaav norm, huaav wuov yaac maaih zaangh. Yie mbuo zungv maaih, gunv zungv maiv camv. Gorngv yie mbuo zungv maaih camv, maaih camv nyei gunv se yiem wuov jiex maiv gaengh bienh duqv. Aengx taux naaiv norm, naaiv norm se dungz nqox naaiv. Mangc hnangv. Yaac aengx gamh nziex mingh go, mingh go nor yaac aengx ziux maiv duqv bun mbuo mangc. Naaiv dauh se dungz dauh. Yaac mingh go daaih tín hiệu zungv aengx maiv yaauc, zuqc yiem fatv deix ninh cingx daaih. O, naaiv mbuo kaaix muoz-doic buatc haaix nyungc aqv? O, Naaiv norm cie zinh dorng mbuoqc zengv gaux naaiv. Naaiv za'gengh nzueic haic nyei, yie mbuo naaiv deic-bung aac. O, maiv zaangc gorngv mbuox taux mbuo yie kaaix muoz-doic buatc naaiv zungh biouv nyei. Naaiv. Naaiv zungh se heuc biouv-gaauh oc. Ninh zinh dorng cuotv biouv naaiv. Mv deix biouv za'gengh hlo la'sic siepv. Naaiv se ndau yie nyei biouv. Cuotv liuz, naaiv ndau yaac maaih zungh wuov huaav. Wuov qiex yaac maaih zungh, yaac la'sic nzueic. Wuov qiex zungh biouv, mv deix se norqc, yietc kaaix norqc uix daaih nyanc orv. Yie aengx tov fiaav nzuonx taux mv ndau. Naaiv yaac camv. Naaiv deix qiex dorn se mbuo uix guenx se ninh mbuo yaac kungx gan zengv mbuo mingh, kungx gan zengv mbuo mingh hnangv. Qiex dorn camv, camv nyei. Hnitv qiex liuz hnyangx muoz-doic yietc kaaix ninh mbuo mingh zoux gong, mingh zoux faaux giemh, faaux mbou nzengc, mingh zaqv liangx zuangx nzengc, gu'maeqc maiv nangc maaih muoz-doic yiem biauv camv. Naaiv huaav se yietc kaaix biauv oc, muoz-doic oc. Mv deix se yietc kaaix biauv nzengc. Zungv yiem ga'nyiec lauz deix yie aengx bieqc ndau mangc gaax. Yie zinh dorng zoux gong naaiv. Naaiv dangh mbuo zuqc lauz lauz mbuo bieqc daaih mangc deix baav. Maiv mangc dangh ninh in maiv benx. Naaiv yaac za'gengh nzueic haic nyei. Naaiv yaac zinh dorng in nzunc nyei. Aengx gorngv taux naaiv yie zoux naaiv deix zeiv zoux bun muoz-doic zoux cing-jaa naaiv oc. Gorngv taux haaix dauh muoz-doic yiem nitv yie naaiv faatv, yie se yiem naaiv norm dorngx naaiv, yiem Daaih Fin Sin Hou Lai Châu naaiv oc. Yie maaih zunv nyei số điện thoại naaiv. Se yie yaac aengx zoux mv deix zeiv, zoux cing-jaa zeiv naaiv, zoux bun gu'nguaaz lunx ninh mbuo buangh hnyangx naaiv, fai se maaih nyungc zeiv yie zungv zoux. Gorngv taux mbuo muoz-doic haaix dauh yiem zuqc naaiv norm dorngx yiem nitv faatv yie nor, oix zoux zeiv, zoux cing-jaa nor se heuc yie oc. Gunv heuc yie, yie tengx mbuo muoz-doic zoux. Naaiv mangc maiv nangc henv. Mv deix mbiauz se nzueic jiex. Maaih qiex nyungc mbiauz ni. Zinh dorng uix ga'naaiv ninh mbuo zinh dorng nyanc. Zinh dorng kaaix kaaix mingh nyanc ga'naaiv. O, ndau maaih norm nzimv nquaix nor naaiv. Norm nzimv nquaix, aengx haih. O, naaiv yie an jienv naaiv guonv horpc maiv gaengh buatc jiex naaiv. Maaih norm nzimv nquaix nor horpc haih mingh nzimv mbiauz nyei ni. Maaih daaih ninh yietc nzimv wuov deix mbiauz. Weic. Weic, weic. Weic, tiux mingh. Bun mangc nyei naaiv. Mbuo muoz-doic haaix dauh mangc yie norm video nor tengx yie like yietc norm maah. Tengx yie nor like yietc norm bun yie. Mbuo muoz-doic maiv buatc naaic, buatc maiv kuh mangc deix bei, maiv oix tengx yie like oc. Naaiv yie buatc deix mbiauz za'gengh nzueic. Ndau nor nzimh nqoi horc haih mingh nzimh ga'naaiv. Kuh mangc nyei aqv. Hnitv yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem Việt Nam naaiv se zuqc duqv 11 dimv ziex aqv oc. Mbuo muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv duqv ba'ziex dimv orv hnitv naaiv. Huaav Meiv Guoqv huaav Taiv Guoqv lorz haaix. Yietc kaaix muoz-doic yie buatc naaic mangc yie nyei video zungv camv deix nyei ni. Yie yaac mv hiuv duqv huaav ninh mbuo nyei ziangh hoc. Yaac mv hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc se ndau ba'ziex dimv zong ziangh hoc. Yaac zoux zoux buatc ninh mbuo aengx heuc yie, buatc meih mbuo heuc yie, yie yaac aengx buo njormh. Ov, nzengc zeiv nyei naaiv. Yie aengx zingh dorng zoux gong daaih. Yie binc zoux naaiv binc zoux wuov. Mv deix mbiauz za'gengh nzueic haic nyei orqc. 99. Dorh sa'binc an zinh naaic, yie aengx cuotv ndau mingh ziux yie mbuo deic-bung bun mbuo kaaix. Zungv ziux camv nyei. Hitv zungv lungh aanx naaiv yie mingh zouv hnaangx aqv oc muoz-doic oc. Yie mingh zouv dangh hnaangx. Naaiv yiem biauv guon se zuqc guon za'gengh, haaix zanc zuqc guon za'gengh maiv guon norqc bieqc biauv camv daaih. Kaaix deix mbuo yietc haiz mbuo yietc kuaaiv gaengh se ninh mbuo se kuv aengx bieqc daaih, kuv aengx gan zunv. Yietc zungv hnyouv sie deix bei. Ndamv deix ga'naaiv. Ninh mbuo kaaix. Mv deix se ziou naaiv, hmuangx daaih mangc mv nangc zien. Zungv nyanc duqv benx aqv, nyanc duqv benx guon se. Norm ni bun mbuo muoz-doic mangc dangh maah. Naaiv norm se mbuo Iu-Mienh nyei mbu'jorngx maah, yiem naaiv Việt Nam maah. Mbuo huaav ndau baeqc dorngx ba'diuv se maaih maiv maaih. Yie maiv zuqc ganh zoux maaiz deix orqc. Naaiv i. Daaih oix heuc orqc. Duqv uix jienv mbuoqc. Naaiv. Naaiv norm qiex nyeiz, yie nor cuotv yie mangc gaax. Cingx dorng buoqc jaaux ni, buoqc jaaux ni. Horpc buoqc camv nyei naaiv. Nor zungv buoqc maaih i norm, buo norm, jai buoqc zengv gaux. Duqv zungv zaih aqv yie. Mingh zoux dangh gong oc. Tov laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc yie nyei video oc. Gorngv taux mbuo kaaix aengx oix mangc da'nyeic norm video nor se tengx yie đăng ký zengv, aengx đăng ký zengv yiem ndau ga'ndiev wuov, yiem naaiv norm video ndau ga'ndiev gorqv wuov. Ndau ga'ndiev gorqv maaih norm dorngx heuc đăng ký wuov, gorngv taux haaix dauh muoz-doic maiv gaengh đăng ký nor se tengx yie nor đăng ký zengv norm dorngx oc. Aengx gorngv taux mbuo kaaix muoz-doic aengx oix mangc nor aengx buatc yie nyei video zungv kuh mangc nyei nor se mbuo aengx yietc kaaix tengx yie hnangv nor deix thích oc. Maaih norm dorngx nor wuov, maaih norm dorngx hnangv deix thích. Gorngv taux aengx haaix dauh maiv oix, oix maiv zuqc yie norm video nor se aengx hnangv nor deix. Guanh yie maiv hy vọng se mbuo kaaix hnangv nor deix, oix yietc kaaix liemh nzoih zungv tengx yie mangc yie nyei video oc. La'sic laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic. Yie zungv aengx buatc yietc dauh muoz-doic tengx yie thích zengv aqv. Beiv duqv haaix dauh se maiv hiuv duqv. Yie se za'gengh haiz nquin heiv haic nyei. Weic zuqc yie zungv maiv nangc maaih ziangh hoc daaih, dorh ziux maiv duqv camv bun mbuo kaaix muoz-doic mangc. Nor mbuo yiem biauv zoux mv biauv gong tengx muoz-doic zoux zeiv lorh haaix, yietc binc zoux cing-jaa ndorm muoz-doic ndorm mengh torqc, mengh torqc lorh haaix nor ninh mbuo yaac maaih muoz-doic camv. Daaih yaac yiem biauv mbuo yaac aengx mingh mv duqv ndor dorngx dauh, mingh mbuo mingh maiv duqv camv daaih, ziux maiv duqv nzengc yietc kaaix daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc. Zoux zoux yie maaih mingh norm baav tengx muoz-doic zoux cing-jaa lorh haaix. Yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix nor, yie zungv aengx buatc mbuo muoz-doic zungv mangc camv nyei. Yie zungv la'sic nquin heiv. Mbuo yietc kaaix muoz-doic gorngv taux buatc oix zuqc yie naaiv norm kênh nor se tengx yie đăng ký zengv ndor lorz nziex ndau ga'ndiev wuov, dongh a'ciangv yie gorngv wuov, ninh maaih norm dorngx đăng ký nor wuov. Aengx gorngv taux haaix dauh muoz-doic gunv đăng ký nyanc nor se mbuo buatc ndor wuov nor nzaangc zoux ndaatv đăng ký nor wuov. Maiv gaengh đăng ký nor se mbuo nziex naaic mingh tengx yie đăng ký zengv nor se taux nqaang daaih nor da'nyeic hnoi nziang hnoi fai haaix zanc yie mingh ndor sau duqv deic-bung, mingh hnangv nor dorngx yie buatc hnangv nor dorngx nzueic, hnangv nor dorngx yaauc nor yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic nor se mbuo kaaix muoz-doic duqv mangc oc. Mbuo kaaix tengx yie đăng ký zengv aengx caux zeiv aengx a'ciangv yie wuov, a'ciangv yie aengx gorngv laaic wuov, haaix dauh buatc kuh mangc nor se aengx hnangv nor deix tengx yie thích zengv. Yie se la'sic laengz zingh. Zungv gorngv laangh haic nyei, gorngv ndaauv haic, yie zungv ndor tov fiaqv mbuo kaaix muoz-doic yie zungv hitv aqv. Hitv nor se yie zungv zuqv taux, ginv zuqc taux mbuo kaaix muoz-doic haaix dauh zungv maaih kaqv oc. Nor faix lunx, lunx nor haaix dauh lunx mangc yie nyei video nor se yie zungv ndor zuiz taux meih mbuo, heuc meih mbuo doqc sou henv, doqc sou guai, zuqc muangx domh mienh gorngv. Nyeic daaih nor haaix dauh muoz-doic zoux gong nor se zoux gong henv oc, zoux mingh lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh camv. Aengx haaix dauh muoz-doic gox deix nor deix qiex dauh baeqv lorh haaix, qiex dauh juoh lorh haaix nor se yie zungv nor zuiz taux meih mbuo nor maaih kaqv daaih mbuo mangc fu'jueiv. Zuiz taux meih mbuo maaih yietc norm domh kaqv daaih aengx mangc yie mbuo naaiv, meih mbuo siouc nyuonh ziangh ndaauv oc. Yie mbuo yie zungv maiv haih gorngv. Tov laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic, yie nzuonx mingh zoux dangh gong. Tov laengz zingh.